Your Excellency, nilikuwa na mambo mengi, lakini hiyo inatosha. Kama hiyo ungefanya ile ni quarter of that, we'll be very far. Asanteni sana. Asanteni sana. Asante mzee wetu Bwana Ngoni. For this occasion, field. Na nũndũ speaker e vaa na asya tũikaneene mũno. Sisi wanasiasa wakati mwingine can go overboard, but nũndũ governor nĩweewa kwĩ nzaa, yo yĩkw'o, and we can't pretend about it. This week I went to a place in Ngumo and the people were all crying kwĩna nzaa. Na nũndũ nithyĩ tũnanengiwe lingĩlĩa kũtongoesya andũ ma Makueni, speaker e vo na governor wĩkw'o.